azul fell-awen. Donc, c'est au nom du forum. Avant tout, akk kullec, ad d-iniɣ tanemmirt i le public n Montréal. Nerza-d ɣur-sen ass-agi-nni, gren-aɣ irebbi, u rran-d i teɣri-nni-nneɣ. Donc, tanemmirt-nsen d tameqqrant. Ad d-rreɣ tajmilt i yigad i d-iheggan diɣen dagini, que ce soit daxel le forum neɣ berra i le forum. Tajmilt nniḍen, les chanteurs-nni-nneɣ, Ɛmer, ccix-nneɣ Lwali Abu Saɛd, la troupe Tafsut, Asatat, Tasaɛdit. Donc, tanemmirt akkit, nessaram, ncallah, wagi d lgala amezwaru, lgala-agi ad d-yessiwel i les galas nniḍen. Wagi, ce qui concerne Montréal. Donc, nekkni, au nom du forum, i nexdem annect-agi. Donc, le forum ihegga-d deux galas. Ass-agi, le 7 à Montréal, le 14 à Québec. Donc, le public n Montréal diɣen, ɛeslama-nsen, merḥba yes-sen ar Québec le 14. Toujours avec notre vedette, Lwali Abu Saɛd. Tanemmirt i le public Montréal, tanemmirt i les chanteurs, i igad i organisen, i igad i d-ifkan afud i tmeɣra-agi. Tanemmirt-nwen. Tazwara, azul fell-awen. Azul akk wid i d-yusan. Azul le forum de la ville de Québec i organizin snat tmeɣriwin-agi, parce que mazal yiwet tmeɣra. Ass-agi atan tɛedda dagi, ad tettwalim, tɛedda akken iwata lḥal. Nekki ferḥeɣ parce que ferḥen akkit, c'est tout le monde qui est content. Ddifulin akkit, slan-d akkit, wagi d lferḥ-iw nekki. Donc, mazal ad d-fkeɣ tiɣri i wid yellan i la ville de Québec. Eh ben, voilà, on a terminé le spectacle avec Dda Bussaɛd Lwaliya. Ça a été très, très bien passé. Ça m'a fait un grand plaisir. Ncallah ad ilint tiyaḍ akkagi akter tigi, le public akk yefreḥ. Je suis vraiment très content. Voilà. Tanemmirt. Ad tfeḍ lxiḍ a Lḥusin. Bah, ad tfeḍ lxiḍ, bien sûr. Bah oui, à la fin, ccɣel Dda Arezqi Barudi, akka i ixeddem Dda Arezqi Barudi, nekkini ṭṭfeɣ abrid-is. Ixeddem akkagi netta, à la fin des trucs akkagi, démonstration, irkelli. Yefreḥ akk, yessefraḥ akk le public n Leqbayel et tout. Nekkini, j'ai gardé la tradition n Dda Arezqi Barudi, c'est un hommage pour lui. Voilà, et puis je lui passe un grand bonjour. C'est Canada, Dda Arezqi. Bon, azul, azul fell-awen, a widak i d-yellan dagi, a widak i d-yusan à la soirée-agi, le 7, et la salle du château, avec Lewliya Bussaɛd et Ɛmer Ḥamel. Nesɛedda une belle soirée. Il y a un bon public, daɣen, usan-d xilla. On a passé une belle soirée. Ben, moi, c'est Alexandre. Je suis le technicien qui a fait le son du spectacle aujourd'hui. Puis c'est un vraiment bon spectacle. Il y a beaucoup de danse. Les gens étaient participants, toute la famille. Fait que c'était un show super rythmé. Un des meilleurs shows que j'ai fait. Moi, je trouve que c'était vraiment agréable comme soirée. Bon, azul fell-awen. Donc, tɛedda tmeɣra-agi n Lwaliya Busɛed dagi di tzeqqa n Château. Donc, ad nesteqsi gma-tneɣ Karim Iɣil, d yiwen courtier immobilier. Donc, ad s-nini d acu ad d-tiniḍ deg tmeɣra-agi-nni, est-ce que teɛǧeb-ak, neɣ ad d-yefk awal-is kan akkagi s lɛejla. Ad ken-iniɣ tanemmirt. Et le spectacle-agi iɛedda très, très bien. Donc, usan-d Leqbayel mkul amkan. Donc, Dda Busɛed, il était très, très content. Donc, c'est di Yennayer. Yennayer-agi, c'est tameɣra n Yimaziɣen n toute l'Afrique du Nord. Donc, il a donné un spectacle, ameqqran, il était vraiment à la hauteur. Et puis, as-nini tanemmirt mi d-yusa ɣer dagi ɣur-neɣ à Montréal. Et puis, tanemmirt le public aussi qui d-yusan aṭas ass-agi, as-nini tanemmirt. Et ça m'a fait plaisir ad iliɣ, ad ken-iniɣ aseggas ameggaz i wigad n dagi n Montréal, wigad yellan dans le monde entier, Imaziɣen yellan di le monde entier. Azul fell-awen, Kamal Xaled Xuǧa, courtier immobilier. D acu ara k-d-iniɣ ass-agi, usan-d s waṭas pour honorer notre artiste, groupe Idurar, zik i d-nekker d imecṭuḥen, ay adrar, ɛlay, ɛlay. Nekkni d dderya n udrar, nekker-d fell-as. Safi, ass-agi, lliɣ parmi les sponsors pour honorer notre grand artiste, Lwaliya Busɛed. Bien sûr, d Ɛmer Hamel, la relève-nneɣ dagi. Cekkreɣ aṭas widak i d-yusan. Nessaram aseggas ameggaz, Yennayer amerbuḥ i Leqbayel anda ma llan. Ncallah ad nettemlilit di teswiɛin n lxir akken ma nella. Ma teḥwaǧem, nekki ɣer-i Kamal Xaled Xuǧa, znuzayeɣ, ttaɣeɣ ixxamen, aql-aɣ dayi dima yid-wen, dima yid-wen, ad ken-nḥader am akken d tafamilt-nneɣ, comme toujours. Ad nemlil di teswiɛt n lxir, ttḥadaret iman-nwen. Bon, on est très content, très heureux de faire le spectacle avec Boussaad. Le public, il était magnifique. On s'est bien amusé sur scène. Que de la joie et on est très, très contents. Et merci, merci beaucoup, beaucoup, beaucoup le public. On vous adore, on vous aime. C'est un public vraiment exceptionnel et vraiment spécial. On vous remercie beaucoup, beaucoup, beaucoup. Ad wen-d-iniɣ s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ad waliɣ Dda Busaɛd ass-agi. Ad t-iḥrez Rebbi, ferḥeɣ mliḥ imi d-yusa, xaṭer yuḍen ussan iɛeddan. Lḥemdullah, atak yeḥla, yusa-d. Merci. S-tini, ferḥeɣ s yis mliḥ, mliḥ imi d-yusa ar da, ar Montréal, ncedha-t, nekni aql-aɣ deg lɣerba. Ad t-iḥrez Rebbi mliḥ, mliḥ. Tagut iɣummen idurar, wissen ma tḥaza aẓar-is, ssixen bḍan iberdan, ssixen bḍan iberdan. Mi truḥ tegna deg ufrar, ad d-yennemḍar, zzin-d tmurt iberkan, zzin-d tmurt iberkan. Azul a Lḥusin, azul akk imsefliden n Bell Media TV. Ass-agi vraiment lferḥ d ameqqran parce que tɛedda tmeɣra akken ilaq lḥal. Dda Busaɛd en forme, xas akken yehlek ciṭṭaḥ taɣect-is, mais vraiment d rrɛud, yesɛa l'expérience, isellek-itt. Le public formidable, donc tameɣra tɛedda ack-itt, vraiment yennayer inoubliable. C'est ça, axemmem-nneɣ ad iruḥ daɣen cwiya ɣer tmurt, parce que yella wacu iḍerrun di tmurt, nessaram ad ikkes lbaṭel-agi, nessaram ad d-yuɣal lḥeqq, ad uɣalen izerfan ar imukan-nsen. D aya kan, donc ttmenniɣ-awen aseggas ameggaz, ttmenniɣ-awen lehna, ṣṣeḥḥa, tazmert, et tout ça. Ar tikkelt nniḍen di lehna. Tanemmirt-ik a Lḥusin. Rrbeḥ ur yettfudar siwli, ssaɛet ma yeṭṭes, iɣallen adar, ṣṣut win nuɣlan, ay ass-agi ad yeɣ. Xas gma yelwet, ad usen yeddu lebdu deffir-s, tudert tebɛid lmut xas meqqar-s ufares. Ttru ara a yemma ɛzizen, dɛu i Ṛebbi ar d mẓren wallen. Ay ur ttru ara a yemma ɛzizen, dɛu i Ṛebbi ar d mẓren wallen. Ass-a tfuk ccedda, ad tguri lehna, lxiq ad imḥu. Ad d-ǧǧeɣ lewṣaya, ḥarbeɣ ɣef tarwa, ay ur ttru. Ass-a tfuk ccedda, ad tguri lehna, lxiq ad imḥu. Ad d-ǧǧeɣ lewṣaya, ḥarbeɣ ɣef tarwa, ay ur ttru. Ad k-ibdel uḍar, ay akken ad nsafer, ad nbeddel tamurt. Aṭas ay neṣber, ur nesɛi ara zzher, ay aḥnin ṣṣut. Astas-d ɣur-i, Baṭuriya, astas-d ɣur-i, ulamma di lemnam. Ah, di lemnam, a ṛṛuḥ-iw, astas-d ɣur-i, Baṭuriya. Baṭuriya, astas-d ɣur-i, Baṭuriya. Astas-d ɣur-i, ulamma di lemnam, ah, di lemnam, di lemnam, a ṛṛuḥ-iw, ya taɛzizt ɣur-i. Allez! Tout le monde! Wissen ma d ṣṣeḥ telliḍ, ma yella telliḍ amek i tettiliḍ, yedɛi ɣir Rebbi ad ḥlelliḍ, ad yekfu ḥebbar ay thenniḍ. A Rebbi, ḥnin-d fell-i, yemla-s-d abrid, dda-s ar ɣur-i, yettwali ayen ttwaliɣ, imen-tt wul-iw ɣas akken ur telli. Astas-d ar ɣur-i, astas-d ar ɣur-i, astas-d ar ɣur-i, Baṭuriya, astas-d ar ɣur-i, ulamma di lemnam. Ah, di lemnam, a ṛṛuḥ-iw, astas-d ar ɣur-i, astas-d ar ɣur-i, astas-d ar ɣur-i, Baṭuriya, astas-d ar ɣur-i, ulamma di lemnam. Allez, lima, lima. Ah,